Yaba omukuga nga akigayala select committee ino iza kukola kutye natabula ngo ano nesikenda omusanyufu kubanga kupupula ni biyunga bino omujeneze mugamba abone bunyasi bubisinga abo akulomela ati kali chayo wanzile mudikini wanzile ngolobe nombe yang'ala yalalama ilangwano kanolekyo se ingana kubula bale benzu yomuguga iti yabahango ano kunikubona kuti basikale babakwano balinde bitu byesikulekano banga myaka jefe kokola bunyasi bukutwano 2014 bemundekikeno kebetu bwabolada banga ngo waziye teso alwenzu yini bunyasi myaka ekaga bunyasi bwefe bokutizaga ano buzizaga yena buli mwaka kuimba chagwepalu bamasaba kumanyika lwepalu nokumanyika oluchina angatala kuli baza bega majesi nibale bekulechezi office kwambasira hango ano dala kwakolele kutyena kubona kuti muziamu ili hango ano inya yaleta lugosi muba masaba yalinda hango ano nekupupula ni biyo bino kusaazi nekule kuba kumukolo mugamba kola mukolo kuza umutoto abugule bunyasi buni zikuza zote mugamba asoye wayebaza kano ambulati ye yalinda lugosi lwe bamasaba abo muwombesa ugobole mukiguga muno kujikirininje kubone ko security bano engona bitu mu busingifu era kutoano obufuzi bwongali kulinda hango ano abe lugosi so sikuleta matanda bulu ango omuzungu eze kuba matanda bulu go muzunguga batuti mutoto kwimbakire bitu byimbakire beke byo muzungu aya itente yo muzungu no yo masaba katano byo masaba byenyuma byenya byo muzungu byaheza kale walete ano tourist tugana kumanya kyalo kino azeza mabo ne matanda bulo mbulo tu ni culture dalawika kaso ni culture baba kusinzila ni Brazil number 1 mu masaba number 2 number 3 mu Japan culture ogala ikunayo mu world mbufu zikatane nyeze ze Japan uze ni Brazil ubone culture yawe balinda no ruyano mugisu apupula kulora dispresa lyo Museveni amadi ate musa obasinzo aliche mugamba alichangwa ano kwasi nga culture aliche ano muvemo majesinga bamasaba munde rugosi lwenye munde culture nepalu yenyeyo ate mukitumya mupalunga ne culture chaita muyonyenda kubituru kubyo bamasaba bagana rwenda chenda mwenda mwabiterali.